Kardom, aphrangsi Biswanath Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte non neli kedo lake Biswanath alongri dak Lokhimon adhorom atum Langlokso adovan alongsi do-iklo. Lapen pini labangso Langlokso adovan along nangkahumri nelitum kevang athepi alam abangke ladak kethom dovan longri riso ejang chingrum amei atum patirpi ponsi dak isi mei kapaman pon do. Labangso amei along nelitum dak kevang pen ketheklong ladak ajasemet kechengsi dak donri nangkelut along pen nelitum ketheklong ke isi dak discipline mate kedo kapangthir. Lapuson asai nelitum thekpon longlo. Lapen anparta ladak alanglitum adhorom along, alanglitum kekroi, alanglitum kachepathik ateng pensi abangphutin riso ejang atum pusitame alanglitum amena amena apindeng kachingthang do, risomar atum pusitame choi kelok, okorjang atum pusitame choi pekok akelok lapuson kachingthang do, lapen sarpimar atum pusitame kebi kethe klimsomar atum pusitame dak methang methang apindeng sumpot nangchingthang pensi ladak nangchetongdun do. Lapen anparta pini labangso kethom dovan longri amei riso ejang chingrum amei atum labangso kapatirpi pon amei along ladak ajasemet Lokhimon Songho Tiripi amei ameiphu alangli sitame ladak nangchetongdun do, alangli ke Gandhiram Timung, lapen anparta Lokhimon Songho along lamjai sarpo aman pen ladak nangchetongdun Boloram Phangcho do, lapen anparta dak riso ejang chingrum amei Lokhimon Songho atum ameiphu, dak meiphu do Rongpi asangho, alanglitum pen dak jasemet abangke dak Biswanath alongri Bhorali Juli Langlokso adovan along nangchetongdun pen alanglitum kopisi puingtung ma lapen alanglitum adhorom aputhak ladak alanglitum nangchetongdun pen Karbi arat aphan kopi abirta si pingtung ma kechengsi neli ladak Lokhimon Songho Tiripi amei ameiphu dak alangli Timung asangho do, lasi kechengsi Timung asangho nangliphan aphrangsi Biswanath Karbi Live ahin pen nangliphan kardom nangpajirlo. Nangli pini labangso Biswanath alongri dak Bhorali Juli Langlokso adovan along nangchetongdun pen ladak nelitum ta thekpon longlo, ladak kedo kethak kadokave discipline ta thekpon longlo, dovet thakvet lam kachethan lun kachethan, lapuson apor ahut nangli dak nangchetongdun long pen nangli ahin pen kopisi Karbi arat aphan mate dak ahavar, dak alongri a-Karbi atum aphan nangli putekang ingtung thanji ma? Si kardom, aphrangsi neli Lokhimon Songho Tiripi amei ameiphu ahin pen nangtum Biswanath Live atum aphan kardom pajirlo. Lapen pini dak, pini labangso amei along meiphu aphan sitame neli pajirlo, kardom pajirlo. Lapen dak kachetong arat do-an aphan sitame alohi sarpo, alohi sarpo aman pen neliphanlo, sitame ladak nangchetongdun itum vangrapet abangphu anuttin nang alohi aman pen atum aphan tame neli Lokhimon akardom alangtum aphan ta pajirlo. Je pini labangso asai along nangchetongdun ning sampiklo, pini labangso kethom dovan longri angkang along pini laso riso ejang atum patirpi pen pini labangso so-arlo chingri amei dovan longri amei atum pini labangso Lokhimon Songho atum patirpi pon pen labangso asai along ko-an din apor lone mane Lokhimon amei, dhorom amei klem ponpe pinlang, arni dinghailo, lasi laso asai along puthot non keklem ponthu ning arongpik alamlo. Lasi labangso aputhak apot ke neli anuttin abangphutin aphan tame neli Lokhimon kardom alanglitum aphan pajirlo nangchetongdun thek apot. Lapen nelitum vangrapet atum anuttin aphan tame labangso asai along ardina pidun aphan tame hirjume pilo, lapen nanglitum kadokave Biswanath Live atum aphan tame nelitum, neli ahin pen tame nangtum aphan Lokhimon kardom pajirlo lapen ning sampik. Pini labangso kethom dovan longri amei riso ejang chingrum amei atum kapaman pon labangso amei along dak Lokhimon Songho Tiripi amei ameiphu anchot kali, ladak lamjai sarpo Boloram Phangcho sitame ladak labangso amei along ardi nangkepidun aman amen pen ladak nangchetongdun do, lasi alangli ladak nangchetongdun pen ko-ansi ning arong ma lapen ladak alongri a-Karbi atum aphan mate alanglitum kekroi Lokhimon adhorom arat atum aphan pusitame kopi abirta tongpingtung ma neli alangli pen chini ponji aphan bor-i ponpo. Kechengsi nangliphan puthot kardom nangpajirlo. Nangli ahin pen dak la pini labangso amei along nangchetongdun pen kopisi puingtung? Neli puji ke lahelo, pini laso amei along jasemet ladak kethom dovan longri riso ejang chingrum amei atum patirpi laso amei along neliphan lamjai sarpo hisap pen nangkehang lake neli ta ning charonglo. Lapen ladak kethom dovan longri mate Luitpar, Luitpar lapu la Arunachal pen danglok, ladak dovan 36 do, lasi la dovan 36 arat ladak kachetong kachingri angri isi la nelitum Kurusar Lokhon Ingti Hensek kethan Lokhimon adhorom aron ateng kedo kethak ke nangji pen danglok kadokave akam alam an alanglitum keklem kepachun ponthek, angri isi kepado ponthek, lasi ladak Biswanath ahavar district pen danglok lapu la Uttar Par, kedo a-Karbi atum angbong ta nonke dhorom thirpo, jutang thirpo, lapen methang khei jutang, lam ki anta thirpo, laso abangsi neli ke matha damlo. Lapen Karbi akhei atum along aphrang phrang methang methang angbong kachemintor kachekhamkhe lahai ke non abangke la Lokhimon adhorom nangkeklang pen ke nonke avepo lahai matha pensi ladak kedo a-Karbi arat atum abang ta chinghon seroi kadokave dopo pu matha pensi neli ta ningthe ponlo ladak arat atum aphan. Pen chingthurpo ladak arat atum. Lahelo. Choro parpiklo, lapen anparta dak arat atum mate dak labangso amei kebipon, ladak ansose ardi nangkepidunji aphan pura ladak jasemet Lokhimon Songho Riso Ejang amei along ameiphu jongjong nangkechetongdun do, lasi alanglitum dak Riso Ejang labangso asong akemang kopima, lapen laso asong pen alanglitum kopi pisi kedamtang apor ahut keklem ma lapen keklemji ma, lapen anparta pini bangso amei nangkechetongdun pen alangli ahin pen lamthe, ardi dojot alamthe neli kachiniponji aphan bor-iponpo, aphrangsi kardom ake hai. Nangli ahin pen, nanglitum labangso Riso Ejang Chingrum Amei nanglitum kedamtang apor ahut akemang kopima, lapen non nanglitum keklembom kopima, lapen kevangjilang apor ahut nanglitum dhorom aphan, khei aphan, nanglitum jutang aphan keklem kedamponji aphan nanglitum akemang kopima, laso aputhak nangli than pachini-ikji ma? Si kardom aphrangsi Biswanath Karbi Anglong, Biswanath Live nangtum aphan chorolo. Lasi nelitum Lokhimon Songho Riso Ejang Chingrum Amei pen akemang mate nelitum Kurusar Lokhon Ingti Hensek alamcho do. Chethan chimumji aphan chingrum non. Chingrum lote chingripo. Kachingri alongsi jakong dopo. Laso alamthe pensi pini alanglitum Longri Amei pen Chingri Amei pen Riso Ejang Chingrum Amei atum patirpi ponsi labangso amei pini dengponlo. Lasi nelitum labangso amei kedengpon ke lasonlo. Nelitum longri phli do, longri isi, longri hini, longri kethom si nelitum lapu Biswanath along abangke kepurilo. Lasi labangso along sitame nelitum angri isi angdon isi, Riso Ejang pen chenglok Lokhimon adhorom kekroi arat do-an ke angri isi angdon nangjipo ajoksi pini labangso amei sitame alanglitum phaponlo. Lasi labangso amei pen kevangjilang along sitame ansose angri isi pen kuru alam ateng pen keklem kedam thekji aphansi labangso amei pini alanglitum dengponlo. Lasi nelitum ta nangchetongdun pen ning samlo. Lasi la-an than pensi lamthe ington-ikkoklo. Choro parpiklo, lapen pini nelitum labangso amei along Biswanath Karbi Live ahin pen nangkahumridun pen dak kethekponlong abangke, ladak ajasemet abangke labangso amei along ongdung arat atum nangkachetongdun asonsi thekponlong. Lasi labangso amei along havar ko-an pensi nangkachetongdun ma, longri ko-an pensi alanglitum labangso amei kepathikpon ma, angton alam dak nangkethanji aphan dak Biswanath alongri along dak kethom do-an longri Riso Ejang Chingrum Amei along ameiphu do. Lasi alangli pensi klardak alamthe neli kachiniponji aphan bor-iponpo. Aphrangsi kardom ake hai. Pini labangso amei along thekponlonglo, ladak penang an isi discipline pen lapen penang an amuluk nangkachetongdun do. Lasi labangso longri ko-ansi keparlopon ma lapen nanglitum labangso amei kepha thepi alamthe nangli than paklar-ikdakji ma? Aphrangsi Biswanath Karbi Live Channel klembangphu kadokave lapen kelang arat do-an aphan neli ahin pen ning kangsam, ning karong, ning aklong akardom pajir-iklo, kardom. Lalo, lasi adin akai kachelarvoi along monit sitame chelardun nangkok. Laso kachelardun aphan ke ilitum education pen chenglok kaprek kaprek formally system dolo, voiphit sitame monit hem isi, homaj isi, khei isi angbong kachethan kachimum, jirpo jirpi angbong kachethan kachimum pensi penang an pirthe monit akai along kerengdunji aphan bidi sore lapen gyan sitame long unji. Lasi laso aphan akenangsot nelitum mathasi pini armu kachingrum sitame dengpon. Laso armu kachingrum abangke nelitum longri kethom do-an longri Riso Ejang Chingrum Amei pensi patirpiponlo. Non an apor nelitum kethom do-an longri angkang along 36 Lokhimon do-an do. Laso adovan tin meiphu chunbang rong asar rup asar pen chenglok sarpi sarpo hemtunpo hemtunpi Riso Ejang akling phar chetongpetlo. Pini nelitum dak kavenei sitame bang 800 an armu abangke non apor dolo. Lapen nelitum laso amei along mei ardi lapen kuru alam, acho alam lahai kethanpon, kemumpon lapen nelitum karjudunji aphansi nelitum pini Songho ameiphu Sar Gandhiram Timung aphan sitame alohi sarpo amen pen chopha lapen meiphu barim non General Secretary Koilan Ashram Ahom along alangli Sar Boloram Phangcho aphan sitame lamjai sarpo amen pen chophasi pini amei along alanglitum si pen chethan chimumpon asai si non dobomlo. Lapen ekuru nangthan nelitum akuru sitame alamcho do, labangke rinon longpo, damnon lepo, lapen klemnon chunpo. Lasi ilitum jongsi ning hanglo pulo tangte, kabor-i pon dolo pulo tangte, lahai sitame klem pon bom nangpo lapen monit akai la kenangsot. Lasonsi hemtun along punon, hamphang along punon, dhorom along punon, khei along punon, ilitum ning isi pen kacherap kacheto pen chenglok sai deng pon bomlo pulo tangte, jat asai sitame ephrang arni an abang ilitum pachun unji pusonsi ningthe. Lasi pini labangso amei along nelitum alamthepi abang ke-en pon labang ke sai keme klemlote sai ale ta akeme longpo. Lasi laso asai ilitum akeme, sai keme kopipi lo keklem nangpo, monit akai along, ilitum hamphang along, ilitum akhei along, ba monit hamphang along, la angton alamthe sitame nelitum chethan pon bomlo. Lasi laso akemang pen nelitum kevangjilang arni abang ke isi akeme angthek abang nangklangpo, ba long ponpo, chingthur ponpo, ning achethe dopo pusonsi ning chethesi nelitum sai denglo. Kopipi asai si pini kedeng pon asapso than pachiniji ma? Pini kedeng pon asai abang ke kaprek ason do-e, jasemet abang ke nelitum ladak pining asengkan kethom dovan longri amei non charibom longri ameiphu Sar Riso Ingti, 2022 Teacher Award State Level Guwahati along pen alangli nong-e nanglonglo. Lasi alangliphan nelitum kethom dovan longri arat kadokave chingrumpet pen ning kangsam pen karcho eson sonni ahormu pajir pon Karbi poho pen chenglok, pini hombardhona potro pen chenglok, lapen memento amokha sitame nelitum sik ponsi alangliphan archo ponlo, ning chingsamjinlo, lapen kedamtang karcho amei Kuru Akengri Dolamara along sitame lunjir kachepatedun, hirjir kachepatedun, karju ketha kachepatedun, alanglitum sitame kethom dovan longri ariso ejang pen chepatedunsi mena kabor-i pen ajok alanglitum chepu-undunlo, nong-e nanglonglo, alanglitum aphan sitame puthot nelitum kethom dovan longri ariso ejang chingrum amei pen ning kangsam pen pini poho pakpak pen archo ponthu. Lasonsi exam ke-un, jitu niki pining 2022 final exam mate result ke-un don aphan sitame puthot pini nelitum hadak pen nangpanongpi jitu certificate amokha keron pon asai deng ponsi ning aronglo. La. Tangte pini bangso amei along thek ponlonglo ladak tiripi amei along pen meiphu anchot kali, meiphu barim lapen nanglitum riso ejang chingrum amei along ameiphu alanglitum ardi doklong abangphu atumsi nangchetongdun-etlo pusi ilitum pu nangkokpo, lasi nangli ko-ansi akero pingtung laso aputhak? Kero abang ke lamthe pen ante lakha un-e pinlo, ning aklong, ning arlo si dolo. Athema nelitum abang ke ning chethepik, alanglitum aphan, alanglitum henlo nelitum Lokhimon ahamphang, Lokhimon arat aphan nangkachari ponji atumlo. Alanglitum si nelitum aphan bidi keme, lam keme, gyan keme nangthan ponlo. Lasi pini sitame alanglitum puthot nangthanlo, nangthan bomlo, nangthanjilang. Lasi ning chethelo, nelitum karjuji aphansi chesik ding dolo non apor abang ke. Lalo. Choro parpiklo pini labangso asai ajai mek along nelitum la-an pen sengton ponkokpo sitame kevangjilang apor ahut Lokhimon adhorom alanglitum akemang kopima lapen alanglitum jutang jubat pen pusitame jasemet ke kacharli atum aphan kangthur pon lapen jasemet chokam ahin pusitame penang an alanglitum prekjek prekjek asai kedeng pon dodo, lasi alanglitum jasemet dak tiripi atum hadak Dolamara along pusitame nelitum Biswanath Karbi Live ahin pen humri damsi rat athengno alanglitum akemang athepi alam cho kopima lahai hui nanglitum aphan kevanji aphan nelitum bor-i ponvekji, bonsitame pini abang ke la-an pen sengton pon-ikokpo, kadokave aphanta kurvangthu, dome thakme.